ja me võime alustada volikogu istungiga ja teie ees on tänase volikogu päevakord, kes on selle poolt. Kas selle küsimuse kõik ära panna? Kas saab nüüd lavaks, et riigiasi võitja ka volikogule aru anda? Et riigi, no ükskõik, mis asja riigiasi võitja ka volikogule aru anda, kas see üldse samaks olema? Aru anda, mis ma nagu ette ei näe, kui ta külalisena meie ette võtud teemale, siis seda saab üle nagu arutada. Üle lapsele. Aga aru on just need otsused, ma võtan ette, et ma võtan, mis saab veel ka. Aga jah, seda. Aga pigem ma soovitaksin maakomisjonile kaasata küll enda tööse. Et on ta siin jaga. Teiks ära. Teiks ära. Ei, teiks ära. Nii, aga teie ees on päevakord. Kes on selle poolt, et selle alusel täna istungid läbi viia Pangärm rääkoda? Viisteist kohal, seega on volikogu